Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Азҵаарак ирыхәаԥшит, имҩаԥысит Жәлар Реизара асессиа аилатәара. Шәача иаатыз аҿари астудентцәеи Азеижәтәи адунеизегьтәи рфестиваль иалахәуп 50-ҩык Аԥснытәи аҿар. Ашәаҳәаҩ сгитара, Игор Ҵнариа илирикатә ашәақәа реизга аӡыргара. Аԥсны Аконституциатә усӡбарҭа ихарҭәааны макьана аусура изалагаӡом. Аусӡбаҩыс кандидатура апарламент ашҟа инашьҭыз изхаша адепутатцәа рыбжьқәа имоуит Жәлар Реизара асессиа иахьатәи аилатәараҿы. Апарламент аҟны убасгьы ирылацәажәеит егьырҭ азакәанқәа рпроектқәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны Жәлар Реизара Аҭагалантәи асессиа иахьатәи аилатәараҿы адепутатцәа раԥхьа иахәаԥшит аиҿкаара ахашәалазы ашәахтә иазку азакәан апроект. Иара адепутатцәа ирыдызгалаз Аԥсны Ахада апарламент аҟны ихаҭарнак Дмитри Шамба иазгәеиҭеит, аинвестициатә программала имҩаԥгахо аусурақәа ишрықәхарџьхо миллиард мааҭ инацны. Дара рпроектқәа ааба мазеиуп, даҽа ҩба иаарласны ирылгоит. Дмитри Шамба иажәақәа рыла, арҭ апроектқәа ирыбзоураны 350-ҩык аусурҭа роуеит. Ареспублика абиуџьет ашәахтә аҳасабала шықәсык иаланагалоит 100 миллион мааҭ рҟынӡа. Азакәан апроект хықәкыс иамоуп ахашәалазы иршәу ашәахтә 15 процент рҟынтә 10 рҟынӡа аиҵатәра. Ари шлагала бзиоу атәы лҳәеит апарламенттә хеилак аиҳабы Натали Смыр. Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иазгәеиҭеит, апроектқәа зланарыгӡо аԥара Урыстәылантәи ишаауа, убри аҟнытә аус назыгӡо иршәу ашәахтә аиҵатәра дшадгыло. Азакәан апроект азы адепутатцәа ргәаанагарақәа анеибырҳәа, иара рыдыркылеит актәи аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рыла. Адепутатцәа зхәаԥшуаз анаҩстәи азҵаара Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа амедицинатә гаԥса рзыҟаҵареи Урыстәыла ахәышәтәырҭақәа рҿы амедицинатә цхыраара рыҭареи рзы аиқәышаҳаҭра аратификациа азура иазкын. Иҳәан, хымз ирылагӡаны ареспублика ақалақьқәеи араионқәеи рҟны амедицинатә гаԥса ахьрырҭо аҭыԥқәа аусура ишалаго. Амедицинатә гаԥса змоу аҽыхәышәтәра азин роуеит Урыстәыла аҩныҵҟа. Ари азҵаара ианалацәажәа, анаҩс азакәан рыдыркылеит актәи аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рыла. Адепутатцәа алацәажәеит Зураб Агәмаа Аԥсны иреиҳаӡоу аквалификациатә класс ианашьаразы азҵаара. Асессиа иалахәыз уи адгылара арҭеит. Адепутатцәа убасгьы иахәаԥшит Зураб Агәмаа абжьаҟазаратә усӡбарҭа аӡбаҩыс иҟаҵара азҵаара. Аслан Бжьаниа иҳәеит Зураб Агәмаа иеиԥш иҟоу, зус здыруа иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахантәаҩра аҟнытә ицара шиашам. Зураб Агәмаа иазгәеиҭеит, мызқәак раԥхьа Аԥсны Ахада ихьӡала арзаҳал шиҩыз имаҵзура аҟнытә ихы дақәиҭыртәырц азы. Уажәы уи арзаҳал иақәшаҳаҭхеит. Жәлар Реизара ашҟа инашьҭын Гиви Габниа Аԥсны Аконституциатә усӡбарҭа аӡбаҩыс икандидатура, Елена Онищенко иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбаҩыс лкандидатура. Асессиаҿы убасгьы Дмитри Маршьан Аԥсны ауаҩы изинқәа рзы азин мчы имаҵура аҟнытә ихы иақәиҭтәраз хаҭала ииҩыз арзаҳал иахәаԥшит. Арҭ акандидатурақәа зегьы рзы имҩаԥган маӡалатәи абжьыҭара. Уи алҵшәақәа рыла, Гиви Габниа Аконституциатә усӡбарҭа аӡбаҩыс иҟаҵара 20-ҩык адепутатцәа ақәшаҳаҭхеит, 13-ҩык мап ацәыркит. Абас ала Аконституциатә усӡбарҭа аӡбаҩ дырзалымхит иахьа. Маӡалатәи абжьыҭарақәа ирыбзоураны Елена Онищенко далхуп иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбаҩыс, Зураб Агәмаа абжьаҟазаратә усӡбарҭа аӡбаҩыс. Адепутатцәа Дмитри Маршьан имаҵзура ааныжьразы рыбжьы рҭиит. Адепутатцәа убасгьы иахәаԥшит Аԥсны Жәлар Реизара аусутә гәыԥ аԥҵара азҵаара. Даур Инаԥшьба, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Иацы Шьамтәыла аҵыхәтәантәи имҩахь наскьаргон еицырдыруаз аҳәынҭқарратә усзуҩ ду, ар аинрал-леитенант, ҳџьынџьуаҩ Уалид Маршьан Абаза. Уи игәаларшәара иазкны аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакаҿы имҩаԥган алахьеиқәҵаратә митинг. Уи рхы аладырхәит атәыла анапхгара, адепутатцәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, Уалид Маршьан иҭынхацәа. Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рзы злагала маҷмыз, зыԥсадгьыл иазхьаауаз Уалид Маршьан згәы далсыз зегьы рыдышшыларақәа иаартыз ашәҟәы ианырҵон. Сириа мацара акәымкәа, уи анҭыҵгьы зыӡбахә бзианы инаҩхьаз, хылҵышьҭрала иаԥсуа Уалид Маршьан Аԥсныҟа акырынтә даахьан. Иуадаҩыз аамҭақәа рзы ижәлар дрылагылан. Уалид Башар Асад ир даинралын. Шьамтәыла амаҵ шазиуазгьы, иԥсадгьыл аганахь иаанижьуамызт. Араҟа имҩаԥысуаз ахҭысқәа дрызҿлымҳан, иԥсадгьыл ахь данаауаз, ижәлантәқәа дырԥылон, ргәы иҵхоз еиликаауан. Уалид Маршьан дыргәаладыршәарц азы, ҳаԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакахьы иааит аҳәынҭқар ахада Рауль Ҳаџьымба. Ҳаџьымба, уи ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, ҳџьынџьуаа. Араҟа имҩаԥган аинрал игәалашәара иазкыз амитинг. Уи ааиртит Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Беслан Дбар. Аԥсны дацәыӡит аҵеи лаша. Ҳаԥсуара дацәыӡит иеицырдыруаз аибашьҩы ду Уалид Амаршьан. Гәыла-ԥсыла зыԥсадгьыли зыжәлари ирзыҟаз, ахьԥшымреи ахақәиҭреи азы зџьабаа маҷымкәа иалазгалаз Уалид гәалсра дула иҭаҳцәара абра аԥсуа жәлар зегьы адшылара ҟарҵоит ҳәа сҳәар сылшоит. Агәаларшәаратә митинг аҿы иқәгылоз ирҳәон Уалид Маршьан дышпатриот дуз, аԥсуаа рзы иԥсы шиҭиуаз, ар рыԥхьагыла ӷәӷәа шиакәыз. Уалид Амаршьан игәра ганы дыззырклак, иарбан маҵуразаалак, ҭакԥхықәра ҳаракыла, шьхарыуа ҵасла ишаԥу еиԥш, хьаҳәа-ԥаҳәада инаигӡон. Уалид Амаршьан ҳаҭыр ду иқәын арратә усқәа абырҵкал икылыршәаны рымҩаԥгашьа иақәшәоз апрофессионалк иаҳасаб ала. Ҷыдалагьы аԥышәа ду иман аԥшыхәратә усқәа рҿы. Хьӡи-ԥшеи згым Сириатәи Араб Республикаҿы ус баша-маша уаҩы дахадыргыломызт аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аполитикатә усбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩра. Маршьанаа реиашьара рыхьӡала ажәа иман Зураб Маршьан. Иара иҳәеит иахьа Аԥсни Шьамтәылеи дышрыԥхаз аибашьҩы ӷәӷәеи аҵеи лашеи. Ҭабуп ахиҳәааит уи игәалашәаразы аиԥылара ахьымҩаԥыргаз азы. Абра агәаларшәара ҟаҵаны, аиашьара ҟаҵаны ихаҵгылаз зегьы ҭоуп, акомитет аиҳабыра, аиҳабыра, Аԥсны иқәынхо зегьы, Уалид бзиа дзымбо ҳәа аӡәгьы шәааӡам, даара иҭоуп. Иара сара иахьынӡасылшо, иашьцәа абра иааз, ҳашьцәа сара исылшо срыдгылоит гәык-ԥсыкала. Аҳәынҭқарратә усзуҩ ду, аинрал-леитенант, ҳџьынџьуаҩ Уалид Маршьан Абаза згәы далсыз зегьы рыдышшыларақәа иаартыз ашәҟәы ианырҵон. Аҳәынҭқар ахада Рауль Ҳаџьымба идышшылара аанижьит ари ашәҟәаҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жьҭаарамза 15 рзы Шәача иаатит аҿари астудентцәеи азеижәтәи адунеи зегьтәи рфестиваль. Мчыбжьык иалагӡаны адунеи 180 ҳәынҭқарра рҟынтәи 20 000-ҩык иреиҳаны аҿар еибадыруеит, еиҿцәажәоит, ирылацәажәоит рҿаԥхьа иқәгылоу апроблемақәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Шәача азеижәтәи афестиваль аатра даҭааит. Ацеремониа аламҭалаз Рауль Ҳаџьымба дырԥылеит Аԥснынтәи афестиваль иалахәыз аҿар. Аофициалтә аартра ахыркәшара ашьҭахь Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба диԥылеит Урыстәыла Ахада Владимир Путин. Афестиваль мҩаԥысуеит жьҭаара 15 инаркны 21-нӡа Шәача Олимпиатә парк аҿы. Аԥснытәи аделегациа иалахәу рхыԥхьаӡара 50-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Афестиваль аатит Урыстәылатәи Афедерациа агимн ала. Раԥхьаӡа акәны афестиваль еиҿкаан 1957 шықәсазы. Убри аахыс иара алозунг аҭынчреи аидгылареи аиашареи иахьа уажәраанӡагьы иаанхеит. Афестиваль хықәкыс иамоуп изызҳауа аҿар иҿыцу аидеиақәа аарԥшны аԥсҭазаара еиӷьыртәларц. Иара апрограммаҿы иҟоуп 5000 инреиҳаны аусмҩаԥгатәқәа, аспорттә еицлабрақәа, аконцертқәа, ацәыргақәҵақәа, аицәажәарақәа ҳәа убас егьырҭгьы. Афестиваль аартра далахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, ҳҿар уи ргәы шьҭнахит, идгыланы рфотосахьақәа ҭырхит. Аԥснытәи аҿар ирымоуп алшара егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рхаҭарнакцәеи дареи реибадырразы, ирылацәажәарц ирымоу ауадаҩрақәа, урҭ раԥыхразы иарбан хырхарҭоу иалырхуа ҳәа егьырҭ апроблемақәагьы. Афестиваль аартраҿы Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин аҿар ирзеиӷьеишьеит аманшәалара, иҳәеит рԥеиԥш аиӷьтәра дара рнапы ишану. Актәи амш азы иқәгылеит Урыстәылатәи ашәаҳәаҩцәа Дима Билан, Сергеи Лазарев, Полина Гагарина ҳәа егьырҭгьы. Асценаҿы иқәыргылан еиуеиԥшым аномерқәа. Иарбан номерзаалак иаман ахатә ҵакы, дара иахьатәи ҳаамҭазы ауаҩытәыҩса изцәырҵуа апроблемақәа, акьыба ачымазара, аӷарра, зымаха-зышьаха еибгам ауаа уҳәа убас егьырҭгьы аԥсҭазаараҿы ицәырҵуа ауадаҩрақәа аадырԥшуан. 20 000 инреиҳаны афестиваль зҽалазырхәыз аҿар еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи иааит. Дара ирымоуп аҭагылазаашьа еизыӡырҩырц, еиуеиԥшым ркультурақәа еиҿдырԥшырц, дасу ргәаанагара рҳәарц. Дениза Гергиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Анодулиартә дерматит ҳәа изышьҭоу арахә рыҿкы чымазара ҳреспубликаҿы ицәырҵит рашәарамза алагамҭаз Гала араион аҟны. Убри аамҭа инаркны ареспублика аветеринартә маҵзура иаҵанакуа аҟәшақәа зегьы ари ачымазара бааԥсы аԥырҟәҟәааразы аусурақәа мҩаԥыргоит. Арахә ирыхьуа анодулиартә дерматит захьӡу аҿкы ҿыц ицәырҵыз чымазара хкуп, убри аҟнытә иара макьана аҵыхәтәанынӡа иҭырымҵааӡац. Аветеринартә ҳақьымцәа изларҳәо ала, ари ачымазара захьыз арахә рыхәышәтәра ауеит. Урҭ злархәышәтәуа ахәшәқәагьы ареспублика аҟны иҟоуп, аха убри аан иазгәаҭатәуп арахә чмазаҩымхарц азы ирыларҵо авакцина аҳақьымцәа иахьазы ишрымам. Ари авакцина ахьыҭрыжьуа Ҭырқәтәыла мацара ауп, уаантәи Аԥсныҟа аагара ауадаҩрақәа маҷымкәа иацуп. Актәи аетап азы ареспубликахь иааргаз авакцина еихшаны араионқәа рахь идәықәҵан. Ҿырԥштәыс иаагозар, Очамчыра араион аҟны авакцина рылаҵан 50 000 инарыцны арахә. Убри аан араион аҟны авакцина злаҵатәу арахә рхыԥхьаӡара 100 000 иреиҳауп. Рыцҳарас иҟалаз авакцина лассы иҳамоуит, хәыҷык аамҭа хьшәахеит. Насгьы Ҭырқәтәылоуп иара авакцина абри ачымазара аанызкыло ҳәа иҟоу иахьҭрыжьуа. Аполитика ус иадҳәалан, агара-аагара цәгьахеит. Уи аанӡа маҷк ачымазара ҳцәеибанаркит. Авакцина шааҳауҵаҟьаз, Галеи Очамчыреи рҳәаақәа рҟны ишьҭоу ақыҭақәа рҟны аусумҩаԥгара ҳрылагеит. Ҳаусмҩаԥгара азыҳәан ацхыраара ду ҳаиҭеит, аиаша азыҳәан, ҳраион ахада Хьрыԥс Родион-иԥа Џьопуа. Авакцина маҷын, аиаша азыҳәан, иҳауз 2500 доза, ҳараион дуӡӡа азыҳәан 100 000 аҵкыс арахә хыԥхьаӡара ыҟоуп ҳәа иахьазгәаҭо. Мҩабжара ҳашнеиуаз инҵәеит, ус маҷ-маҷ аамҭа аныбжьала ицәырҵит ачымазарақәа зегь раԥхьаӡа Аӡҩыбжьа ақыҭан ицәырҵит анодулиартә дерматит ҳара ҳраион ахь аҵанакуаз. Ари ачымазара ҳреспубликаҿы ацәырҵра иазкны еиуеиԥшым агәаанагарақәа ыҟоуп. Араион аветеринартә ҳақьым хада иҳәеит, ачымазара ацәырҵра ааигәа Ҭырқәтәылантәи Очамчыраҟа иааргаз арахә рферма иахҟьеит ҳәа иҟоу агәаанагара шҵаҵӷәыдоу. Аферма иаагаз ачымазарақәа рымоуп, абри ачымазара аанагеит, абни иаҟьашьит арахә шәыдышәкылаз ҳәа абри аҩыза ацәажәарақәа цоит, ақыҭа аиҳабацәа рҟынтә иуоуеит, ақыҭа иқәынхо ҳажәлар рҟынтә иуоуеит. Абри ажәлар ирдыруазарц сҭахуп, абри аферма иаагаз нодулиартә дерматит ҳәа иҟоу ачымазара ишахарам. Хаҭала сара специалистк иаҳасабала исҳәоит, абри харара шамам. Уи иаазгаз, иахылаԥшуаз, афинансовый отчетқәа зтәыз, нас, ҳара ҳатребованиақәа иҟаҳҵоз, абни иаҳҭахуп, абри аҭахуп, арахә рбара, рҭакырҭа, рҭыԥ рыфатә, иарбанузаалак еиуеиԥшымкәа аҟаҵара азыҳәан, агхақәа ҟарҵазар ауеит, маҷк ирылымшазар ауеит, абри ауп мамзар, амла иакызар алшоит, ахьҭа иакызар алшоит, анапы дара иаахҵәаны иуҳәозар, иныҟәгамкәа иԥсызар алшоит мамзар, иҿку еиҭаҵуа чымазарак рыман ишыҟам ҳәа уи агәра дсыргоит. Аветеринарцәа ражәақәа рыла, хара имгакәа Аԥсныҟа хыԥхьаӡара рацәала иааргараны иҟоуп ари аҿкы ачымазара аԥырҟәҟәаара алзыршо авакцина. Анаҩс иара рзыҟарҵоит ахәшә зларымҵацкәа иҟоу арахә зегьы. Алиас Қәарсаиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культура ҭынха ахьчареи рминистрра абзоурала Аԥсуа драматә театр азал маҷ аҟны имҩаԥысит Игор Ӡнариа иашәақәа реизга «Ишәаҳәоит сгитара, ора-рира» захьӡу аӡыргара. Уи иалахәын аҵарауаҩ Игор Ӡнариа изааигәоу иҩызцәа, иашәақәа бзиа избо ауаа. Ахәылԥаз шымҩаԥысыз атәы ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. «Ишәаҳәоит сгитара, ора-рира», абас ахьӡуп раԥхьаӡа акәны иҭыҵыз аҵарауаҩ, аҭоурыхтә наукақәа рдоктор, Аԥсуа ҭҵааратә институт археологиа аҟәша аиҳабы Игор Ӡнариа иаԥҵамҭақәа реизга. Уи еиднакылеит 22 шәа, урҭ реизгарагьы аамҭа рацәа аҭаххеит, аха зегь акоуп аҵыхәтәан инагӡахеит автор игәҭакы. Иара иоуит алшара анотақәа рыцҵаны иаԥҵоу иашәақәа реизга амузыка адунеиахь ацәыргараз. Араҟа анотақәа рыцҵаны ианҵоу ашәақәа зегь раԥхьаӡа иргыланы изызку аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәа ҿарацәа, авокалтә-инструментальтә коллективқәа, иара убас нас ашәаҳәара бзиа избо зегь роуп. 50-тәи ашықәсқәа инадыркны иахьатәи аамҭа аҟынӡа, даҽакала иуҳәозар, ҳҵарауаҩ, ҳашәаҳәаҩ иԥсҭазаара аиҳарак. Ашәаԥҵамҭақәа реизга иагәылалеит автор ихатәқәа реиԥш егьырҭ авторцәа ражәеинраалақәагьы. Автор агитара рҳәареи ашәаҳәареи дрызҟазоуп даныстудентыз инаркны. Аизга аҟынтәи иуԥыло усҟантәи аамҭазы иаԥиҵоз ашәақәа роуп. Игор Ҵнариа иашәақәа дрыхцәажәо иҳәоит урҭ зегьы еиԥшны дшырзыҟоу, хаҭала ашәак шизалымхуа, избанзар, урҭ зегьы аамҭа иациз, доусы ацәанырра изҭо шәақәоуп, иҳәоит иара. Сара исҭахыз еиҳараӡакгьы ҳауаажәлар, значит, зырлахҿыхша, абзиабара рылазҵаша, аԥшӡара, амҩа ԥшӡа иқәызҵаша ҳәа абас сазхәыцуан абри шааз. Ажәақәеи амузыкеи реинраалара иазҟазоу ашәаԥҵамҭақәа реизга автор иреиӷьу илирикатә шәақәа рахь иԥхьаӡоуп «Бабаҟоу», «Абаҳчаҿ», «Бышҟа сдәықәлеит», «Изӡаӡом». Урҭ рахьтә ирацәоуп ажәлар зегьы еицырдыруа шәақәаны иҟалахьаз. Анотақәа рыцҵаны иаԥҵоу ашәақәа рызкуп аԥсуа шәаҳәаҩцәеи анагӡаҩцәеи реиԥш баша ашәақәа рызҿлымҳау азыӡырҩцәагьы. Абжьы иацуҵар ажәақәа. Уи рыҩбагьы еимоуп. Ажәақәагьы иҩуеит, амелодиагьы иҩуеит, зегь рыла абас анцәа дишаны дыҟоуп. Абри уникальный человек ҳәа аӡәы дыҟазар, убри иара идаҳҵар ҟалоит. Автор ирҿиамҭақәа рҿы аԥсуа шәақәа ирыҵоу атрадициақәа мырӡкәа иааигеит, уи аԥсабара иаҳамҭаны илоу амузыкатә ҟыбаҩ ахәылԥазаҿы еизаз ргәалаҟазаара шьҭнахуан. Иҳәатәуп ашәҟәы аҭыжьреи уи аӡыргареи рҿы аџьабаа дызбалаз шракәу Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынха ахьчареи рминистрра. Иаҳзеиҭеиҳәеит ишимоу абас агәҭакы, иашәақәа зну ашәҟәы аҭыжьра. Ҳалацәажәо ҳаналага, иаҳбеит ара, аиашазы, иара ишаҳтәыз, ишитәызгьы ҳгәы иаанагомызт убриаҟара ажәлар нас ирылаҵәаны аибашьра аамҭазы, аибашьра ашьҭахь абриаҟара иргәаԥханы ирҳәоз ашәақәа авторс дышрымаз Игор Иван-иԥа. Убри аҟнытә ара акультура аминистрра иалшаз зынӡа имаҷуп абри ижәбо ашәҟәы аҭыжьроуп. Убри аҟнытә сгәы иаанагоит, ари иара автор иҩымҭақәа рӡыргарадагьы, иара амузыка аҭынха ахьчара, аиқәырхара иахәап. Ашәаԥҵамҭақәа реизга шьҭарнахыс ицхыраагӡахоит амузыкатә ҵараиурҭақәа рзы. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа шьыбжьышьҭахь ишьҭыҵыз аԥша ӷәӷәа секундкала 20 метра инаӡон. Уи зыхҟьази, анаҩс иаҳа аҽарӷәӷәоу, мамзаргьы иԥсыҽхоу ртәы еиҭеиҳәеит Аԥсны аекологиеи аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аҳауеи аӡқәеи ргәаҭара аҟәша аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо Амир Цәышба. Аԥша ӷәӷәара иҟан шьымҭан, асааҭ 11 рзеиԥш, аамышьҭахь иацлеит, убри зыхҟьо уиоуп, Урыстәыла агәҭа еиҳараӡак аҿы ишьақәгылаз, Европатәи ахәҭа уҳәозар, убра ишьақәгылаз аҳауақәа ӷәӷәара лаҟәы, иашьашәалоу аҳауа ахьшәашәа еиҿагылара, убри иаҳзааигәахо ианалага иахҟьаны, ашәахьы амш даараӡа ицәгьахеит. Иазгәаҭан иҳамоу, иҳаҩсхьоу аамҭазы иазгәаҭан иҳамоу аԥша аццакра, аԥша аласра 20 метр рҟынӡа иауп. 20 метр рҟынӡа ианыҟоу уи хәыҷык аԥхасҭа ҟанаҵар алшоит ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Амшын ацәқәырԥара 2-ҟа, 3-ҟа метр рҟынӡа иҟалар ҟалап, аха ус аҟәарахьы акыр хыҵны ихыҵраны иҟоуп ҳәа макьана азгәаҭаны иҳамаӡам, уахь уи аганахьала ашәара ҳамаӡам, аха ацәқәырԥа ҳаракуп дырҩегьых. Уахь ахылара иаԥсаӡам, 3 метраки 3.5 рметраки рҟынӡа иҟалоит ҳәа ус агәаанагара ҳамоуп. Ари уаҭагылазаашьа иҟазаауеит хәымҽханынӡа, насгьы аҩаша уханӡа. Абыржәы ашәахьы инаркны аҩашахь. Аамышьҭахь шьымҭан, асааҭ 6-7 раамышьҭахь амш бзиахоит, еилгоит. Уажәы шәазыӡырҩ уаҵәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, уахынла ақәа алеира алшоит, ҽынла амш бзиахоит. Уахынла 10-11, ҽынла 16-18 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 20 градус ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿ.